Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. National People Party MLA dongpaanio bang·a gulmorisrangko suale on·angaha. Contractual skigiparangko kamo rakkipilani katta dongja inenba Education Minister agananga. West Garo Hills a·jani DC aro SP-ko dos donggenchimode sorkari ja·ku de·na gita bil man·a inenba u·iata. Garo aro Khasi ku·sikko chetgipa schedule-o chapatchina gita dabianirangko TMC dolrang a·kanggopna gita jotton ka·enga inenba u·iata. Canada-o mikka bal wa·a rakanio dal·dalgipa silrang on·anichi gari gorarang nosto ong·atako man·a. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboroniko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. National People Party dolrang bang·a bakrangon dolrangko bilake da·o dipat rakkina gita kamrangko ka·engon, mija salni bako Rongara Siju constituency-ni MLA Rakkam A Sangma jolni namgnina kamrangko ka·angaha. Jechin gama ge·anirangko dake cha·enggipa manderang namgnirangko man·tokaha. Garo Hills-ni bang·a bakrangon mongsongbate gama ge·anirangko nambate tangdobatatna gita krenganio Rakkam A Sangma saksa dilgipa ong·e jolni namgnirangko sokatna gita kamrangko ka·enga. Ua mija salni bako Black Pepper Sapling Distribution Scheme ba gulmoris bi·sako ge·ani scheme-ko constituency-ni manderangna Spacy Mission-o ong·atangaha. Ia scheme-ko National People Party-ni MLA Karukhol Songa a·bachengate on·angaha aro bang·a manderangan ia tom·anio bak ra·angaha. Ia gulmoris bi·sarangko NPP-ni dilgipani dongpaanio Horticulture Department pang 17,600-ko Songbonga songni manderangna suale on·angaha. Ia namgnirangko sokatna dakchakahani gimin dingtang dingtang songni manderang National People Party-ni dilgipako mitele aganangaha. National People Party-ni dilgiparang bang·a biaprangon an·tangtangna namgnirangko man·na ka·dongsoenga aro bang·a manderangnan sokatna gita kamrangko ka·enga. National People Party-ni dilgiparang bang·a biaprangon manderangona namgnirangko sokatna gita kamrangko ka·engon aro an·tangtangba dilgiparangko man·daproroenga inenba aganangaha. Mija salni bako mangmangba National People Party dolona Salmanparani All India Trinamool Congress-rang National People Party-o bakrimna inenba re·baaha. Aro uamang apsan bakrime ja·kurangko de·na gita kamrangko a·bachengataha. Bang·a me·chikma dolrangba All India Trinamool Congress doloni National People Party-o bakrimejok inenba mija salni bako aganangaha. Ia manderangni bakrimanichi National People Party-na da·o bilak dapatanirangko ong·ataha. Minggipin koborrangko knaengkuna. Meghalaya a·dok sorkarini LP skulrango contract-na skigiparangni biapo qualify ong·gipa skigiparangko kamo rakkiani kamrang matchot man·ahani gimin, kam bon·atako man·gipa skigiparangkode kamo rakkipiltaina nangani katta dongja inenba Budbar salni bako a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui paragataha. Skigiparangko kamo ra·na gita pilak nanga kamrang matchot man·aha aro je candidate-rangan chu·sokgipa ong·ahachim uamangde kamo donatako man·tokjok inenba Education Minister aganangaha. Meghalaya a·dokni Education Minister-ni ia dake talatanirangko man·soenga, contractual teacher-rangara pilakan dikdiksana ra·soe kam ka·atgipa skigiparangsan ong·aiachim aro da·o uamangni biapo nanga gita poraiani gadangrang aro porekarangko ra·anio chu·sokgipa skigiparangko ra·manahani gimin kam donatako man·gipa skigiparangkode kamo rakkipiltaiani ong·jaengachim. Contractual teacher-rangkode dikdiksa somairangnasan kamo ra·chengasan ong·aia aro iako an·ching pilakan ma·sichakna gita nangchongmota inenba Education Minister aganangaha. Bilsi gnina skangsan COVID-19 sajimaniba sabisirangni a·sel chatro chatrirang class-rangko man·jae neng·nikanirangko man·na gita nangtokjok. Aro da·o skulrango skigiparang chu·ongjae gittamgipa bilsina chatro chatrirang neng·nikanirangko chagrongna gita nangtokkuenga inenba opposition dolni dilgipani matnangenganina aganchakanirangko on·angskaengon badiaba badiaba skulrango skigiparang chu·ongjaenga aro ia skulrangnaba sorkari jinma uiatchenge skigiparangko ra·anggen inenba Education Minister mija salni bako aganangaha. Meghalaya a·dokni sorkari LP skulrango contract-na skigiparang kamtangtango rakkipilchina gita dabie jingjatanirangko dakengon contract-na skigiparangko maming chol ong·gija kamoniko ra·gale galahani gimin Umroini AHDC MLA George B Lyngdoh sorkario kamo suk ong·janirangko paragatahachim inenba nikna gita man·gen. Mingoban koborko niangkuna, Turani MDC aro BJP-ni State Vice President Bernard N Marakni gimin West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner aro Superintendent of Police SP-ko kamoniko ra·galchina gita Meghalaya a·dokni BJP dolrang dabianirangko rakengon, saniba dabiani giminde officer-rangko ra·galna gita bil man·joa ba ra·galna gita man·joa inenba ia officer-rang niamni a·palo kamo ka·genchim ong·ode uamangko sorkari ra·gale galna gita bil donga inenba saniba dabiani giminde officer-rangko ra·galani katta nakatja, indiba uamang niamko pe·e ong·gija kamrangko ka·genchim ong·ode chinga uamangko ra·galna gita nangon ga·akaia inenba Home Minister aganangaha. Ia sal somoirango drugs ba pekatgnigipa samrangko champengna gita sorkari bilake kamrangko ka·enga ine janapatanirangko rakengon, iani gimin police-rangni am·sandianirangko dontongchina aro police-rangko kamoniko ra·galchina gita dabigenchim ong·ode sorkari uko maming dakeba ra·chakna gita man·joa inenba Home Minister talatanirangko on·angaha. Police officer-ni kaman ong·gija kamrangko champengani aro niam retirangko ja·rikatanisa ong·a inenba ua aganangaha. Dosgri manderangko sorkarini darang officer-rangan dokol ka·e rona gita bil dongja. Indiba police officer-ni am·sandianio ua mande maiba dak donggenchim ong·odeba, namgija kamrangko man·genchimoba, police-rangni dakrong bewal gita uko sing·sandie ra·na gita rim·na bil donga inenba u·iatangaha. Niamni kosako re·batena gita bil dongja. Police officer-rangba niamko rakkigipa ong·genchim ong·ode, dosgri mandekode kal·ake rona gita man·ja inenba Home Minister aganangaha. Iani gimin chinga BJP-ni State Vice President Bernard N Marakni baganko police-rangni charapanio aro uko rim·aniara politics-ni gita didiani kamsa ong·a ine BJP-ni matnangenggipani gimin janapatanirangko rakengon, iani bidingo nanga gita am·sandianirangko rakengkua aro West Garo Hills a·jani SP ba iani gimin kobor ra·timorangna u·iatanirangko rakchringenga inenba Home Minister aganangaha. Mingoban koborko niangkuna, Meghalaya a·dokni Garo aro Khasi ku·sikrangkoba Constitution-ni 8-gipa Schedule-o chapachina gita dabianirangko rakengon, ia dabianirangko Trinamool Congress TMC dolsa a·kanggopna gita jotton ka·skaenga inenba Budbal sanibako National People Youth Front, NPYF ba NPP-ni dilgipa matnangataha. Iani gimin kobor ra·timorang baksa agangrikanirangko rakengon, Khasi aro Garo ku·sikrangko 8-gipa Schedule-o chapachina gita dabianirangko 1992 bilsio Manipur ku·sikko 8-gipa Schedule-o ra·napani somoio a·bachengachim, indiba da·o ia dabianirangko TMC dolsa an·tangtang dabidilenggiparang gita a·kangskaenga inenba Budbal sanibako NPYF-ni dilgipa aro Rambrai constituency-ni MDC Bajo Pyngrope paragataha. Garo aro Khasi ku·sikrangko Constitution-ni 8-gipa Schedule ning·o ra·gachina gita dabianira da·o adita bilsina skang dabienggipa ong·ja, indiba 1992 bilsio Manipuri ku·sikko 8-gipa Schedule-o chapataonin, a·dokni ia minggni ku·sikrangkoba 8-gipa Schedule-o chapachina gita dabiengachim. Ua ia somoionin a·dokni dingtang dingtang dilgiparang aro Garo aro Khasi ku·sikrango 8-gipa Schedule-o ra·napchina gita dabitokengachim inenba Pyngrope aganangaha. Garo aro Khasi ku·sikrangko Constitution-ni 8-gipa Schedule-o ra·napaniko nikna gita sike rakbee kamrangko ka·dilenggipa a·dokni dilgiparangkoba NPYF-ni dilgipa mitelangaha. Chinga iana Khasi Author Society aro mongsongbate a·dokni MP sakgni chong·motan Lok Sabhani MP Madam Agatha K Sangma aro Rajya Sabhani MP Sir Dr. Kalukikoba mitelna gita sika, maina uamangba batanggimin sal somoirango Garo aro Khasi ku·sikrangko 8-gipa Schedule-o ra·napchina gita dabianirangko dakgipa ong·paa inenba ua talatanirangko on·angskaha. Garo aro Khasi ku·sikrangko 8-gipa Schedule-o ra·gachina gita dabina gita dingtangmancha Assembly-o resolution-ko ra·dilani giminba aro iani gimin ma·mong sorkari baksa agangrikani gimin chinga dingtangmancha MDA sorkariko mitelna gita sika inenba Bajo Pyngrope mijal sanibako aganangskaha. Ia ku·sik minggniko 8-gipa Schedule-o ra·napna gita dabianira TMC-ni a·selsa ong·aha ine a·kanganikoba ua raken jegalataha. Chinga National People Party-ni dilgiparangba chadambeni dilgiparangba da·o iako Lok Sabha aro Rajya Sabha damgnion be·en pilatanikosa nikna gita sikenga. Da·o dipet iani gimin chanchirimani san ong·engkuani gimin iani bidingo bill-ko ra·ange Parliament-o pass ka·aniko aro President-ni ra·chakanikosa chinga nangnika ineba National People Party-ni dilgipa mijal salnibako aganangaha. Mingoban koborangko knaengkuna. Canada-ni dingtang dingtang bakrango mikkawa loarakanio namen dal·dalgipa silrang on·anichi gari gorarangko nosto ong·atna gita a·bachengaha. Iano namen kenchakanirangko nikna gita man·enga. Jeon mikkawa loarakan baksana dal·dalgipa silrang on·anichi manderangko mitamrango sagnanirangko ong·ataha aro bang·a gari gorarangan iano nosto ong·ajok inenba u·itangaha. Ianigipa weather-rangni a·selan bang·bata manderangan ianigipa obostarangko chagronge nosto ong·atako man·ronga. Aro gari nokkingrang gimikan ku·chipatako man·a baksana, ainarang be·proatako man·jok inenba u·itangaha. Ia obostao mande sigiparang dongama dongja ia obostani bidingo sing·sandianirangko dakon, da·odopat mande sigiparangde dongja ineba mata buako man·giparang dongjok inenba u·itangaha. Da·alsani skang ua koborangko knatimsoa sakani bilakko mitela. Adita somoi ja·man na·simangna gni ua koborangko ia channel-o parate on·atgen. Bilakko mitela.